Drëtte Punkt, dee mer hei wéilte maachen als adr, ass, datt mer hei natierlech an engem Spannungsverhältnis sinn tëschent der Fräiheet vun der Kultur a politesch korrekte Kritären, wéi mer se haut an eiser Gesellschaft dacks kennen. Den Här Clement huet sech elo op een Aspekt do konzentréiert, deen a sengen Ae besonnesch wichteg ass, an huet eng Analys iwwer d'Pornographie gemaach. Fir eis ass et awer wichteg, och op aner Kritären opmierksam ze maachen, wéi zum Beispill Debatten ëm Diskriminéierung, ëm Haass an esou weider an esou virun. A mir haten hei schonn als adr e puermol déi Problematik ronderëm d'Meenungsfräiheet ugeschwat. A besonnesch an der Kultur ass déi ganz wichteg. Dofir sti mir deene Kritäre ganz kritesch géintiwwer. Wat ass Diskriminéierung? Wat ass dat? Wéini, wéini ka wee geltend maachen, diskriminéiert ze gi géintiwwer wéi enge Kritären? Et ass e ganz komplizéierte Beräich. Mir plädéiere fir d'Fräiheet vun der Kultur ganz allgemeng, fir e Minimum un Aschränkungen, wann iwwerhaapt, bei der Meenungsfräiheet natierlech, wou en Opruff zur Gewalt ass, da kann een et net toleréieren. Awer mir si fir eng aktiv geliefte Fräiheet, déi och wierklech ka Kontroversen ausléisen, soss ass et keng. Fräiheet muss och kënne wéidoen. Fräiheet, déi engem aneren net ka beleedegen, net ka wéidoen, ass eigentlech keng. Dat ass jo de Problem. Awer mir bekennen eis zur Meenungsfräiheet an zum politesch fräien Diskurs iwwer verschidden Usiichten, a besonnesch an der Kultur. Mir wäerten also, och wa mer prinzipiell mat der Méiglechkeet d'accord sinn, déi dësen Accord eis bitt, méi international Zesummenaarbecht, méi finanziell Ënnerstëtzung, alles ganz gutt, Awer fir eis ass de Prinzip vun der Fräiheet, och vun der kontrovers geliefter Fräiheet an der Kultur, sou wichteg, datt mer wëllen en Zeeche setzen. Mir enthalen eis also och bei dësem Projet.